aga mul on väga hea meel, et ühe laua taga saavad jälle kokku lavastaja Madis Kalvet ja autor Tiit Aleksejev. Millal te üldse viimati kohtusite pärast lavastuse välja tulekut? Viimati kohtusime kirjandustänaval. See oli septembri alguses, minu mõelest. Rohkem... Pärast oleme raamatu poes kohtunud. Süümeriiulis. No, rohkem ei ole ainuks klubiüritusi teinud. See on selline koht, kus on palju kiusatust ja sa tead, et kõik ei jõua läbi lugeda. See on väga tore, et ka mina nägin, et sa oled mitu korda juba sellel käinud, kui ütleme mõlemal korral seal kirjandustänava festivalil, et sa oled ka kirjandusuviline, samuti oled ma siin näinud palju kordi. Teatris, et kas see on tavapärane asi? Kirjandustänava oli isiklik suhe, mul on lihtsalt seal jalutud trippist alla ja olen nii kirjandustänava. Kõigil, kes seal elavad, see, kirjandust arvastan küll. Ei ole ka põhjus sinna minna, et kui huvi ei ole, siis oled peitud kuduseite vahele. Ja. Aga see on sinu mõnest tavaline asi lavastatul, kas et ollakse kirjandusuvilised? Ma arvan, et vastupidiselt olla ei saa. Et see lugemus on üks osa lavastaja nii-öelda põhivundamentist. Kui sa ei loe, mida sa siis lavastad, sul puudub filter teha valikult, sul puudub oskus ära tunda hea ja halva kirjanduse vahel, hea ja halva dramaturgia vahel, siis vahet pole. Põhimõtteliselt ma arvan, et head lavastajad on kõik ka väga suure lugemuse. Aga kuidas kirjanike ja teatrisuhted on sinu mulje ja kolleegide hulgas? Kas inimesed käivad ikka teatris, aga mulle kuidagi seostub see pigem draama teksti enda lugemisega. Kui vaadata näidendi kirjutamist, see on ikka nii spetsiifiline tegevus või nii eriline teos, et sa ei saa seda kirjutada, kui sa ei ole lugenud. Ja ilmselt sa ei saa kirjutada, kui sa ei ole ka teatris käinud. Ma rääksin Martin Algusega kunagi ja tema ütles, et ta tõlkis argument näidendit enne, kui ta üldse söandas kirjutama hakkab. Praktika ja teooria läheb kokku. Mis sinu eellugu näidendite kirjutamisele oli? Ainult vaatamine, proosateoste kirjutamine? Sulle ei olnud paarikümmend näidenditelge, nagu Martin algusel taustas? Arvan, et see sai tele- ja teatrist algus. Kui ma olin väike poiss, mu ema oli, on seni ajani suur teatrisõber ja see oli selline reedeõhtune rituaal. Ta vaatas teleteatrit ja ma arvan, et ma olin kuue või seitsema aastane, kui ma hakkasin seda rituaali kaasa tegema. Mõni asja oli väga igav ja mõni asja oli väga huvitav. Ma arvan, et me vaatasime ikkagi nädalas korra kindlasti teatrit. Et sealt see sai ilmselt algus. Kui sa kõik sa praegu teatris käid? Praegu, ma arvan, paar korda kuus rohkem ei jõu. Aga tuleme teie ühise töö juurde. Ma tahaksin tegelikult alustada ikkagi algusest, et sellest sünniloost. Et enne oli näidend. Kus see näidendi idee? Ma saan aru, et üks taust on see, et teil oli olnud juba koostöö eelmiste näidenditega, aga kui sellest konkreetsest teosest rääkida, et kus sa leidsid sellise aine? Tahtsin kirjutada armastuse lugu. Ja see, et nüüd sinna luurajad sattusid, on täiesti teisejärguline. Ma otsisin sellist ekstreemset situatsiooni. Ja teatud mõttes, see sai alguse mu abikaasest, kes käistub siin saalis praegu ja kes ütles, et proovi kirjutada tunnetes, kui see nii kõva mees. Et vaata, kuidas välja tuleb. Ja siin on võibolla ka selline Eesti autori suur komistus kivi, et kui võetakse naistegelane ette, siis ta on tavaliselt kas seks-sümbol või armastuse objekt või kuidagi alati teise järguline. Ja samal ajal väga paljud naisautorid valivad meestegelase, meespeategelase või meeshääle. Ja väga vähesed meesautorid julgevad ette võtta naistegelase. Ja mul tekis selline plaan, et mis oleks, kui võtaks naise, kes oleks tugev
ja kes oleks rõhutatult aseksuaalne või, või vähemalt see seksuaalsus tema puhul ei ole, ei ole nii tähtis, et see kusagil on tal olemas ja see on armastuse lugu. Aga ma just mõtlesin, et püüda sellist lugu jutustada, aga lõpuks nad kujunesid ikkagi võrdseteks. Ja ma otsisin just midagi ekstreemset. Ja ma ei tahtnud kirjutada ei sõja teemal enam, sest seda oli juba proovitud. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et mis võiks olla selline ekstreemne taust neile, kus nad proovile pannakse võimalik, et väga lihtsates oludes hotellitoas või kusagil baaris. Et sa oleks nagu kogu aeg kohal selline pinge või ärevus isegi siis, kui midagi ei juhtu. Nad oleks pidevas pinge seisundis. Ehk siis vaikselt ikka sõda taustal käis? Sõda käis ja nende sõda võib-olla oli lihtsalt teissugune. Et nende sõda käis ka siis, kui oli rahulik ja lõpuks neil kujuneb ka selline omavaheline vastasseis või teatud mõttes sõda. Et see armastus läheb küllaltki tumedaks. Ja naistegelase kohta ma tahtsin küsida, et kas imede aasta naine, mul ei ole meeldis, et tegeles kui nimi praegu, aga Sigda Maril Pilsvil mängis. Kas tema ei olnud siiski ka teatud mõttes selline tugev ja see seisev oma looga, oma valikutega naine? Ta oli võibolla tugevam kui need sõjamehed või sõjasulased. Aga mulle tundus, et ta ei juba sellepärast arulisse vähemusse, et mees tegeles oli nii palju rohkem ja see sõda oli ikkagi enamasti meeste sõda, kuigi naised elasid oma kannatusi järgi, aga ma just tahtsin, et seal oleks võrdsus mees, naine, et see oleks nagu hästi selge. Kas sa lugesid samas võtmes? Seda. Mis sa arvad sellest väitest, et oli vaja, et oli huvi tuua lavale tugev iseseisev naine, kes ei oleks nii palju nagu seksuaalse ihaobjekt, ei oleks ainult nagu teine kommenteeriv tegelane meeste kõrval? Ma ei tea, ma isegi ei näe niivõrd naistegelast domineerivana, et nagu see oleks lugu põhiliselt naisest, et mina näen tõsi, armastus on põhiteemas. Aga kui mina seda näidendit lugesin ja mitmeid algversioone, mis ei olnud veel lõplikud ja nende üle sai veidi ka diskuteeritud ja mingeid mõtteid avaldatud sellel teemal, siis mina ei näe teda pelgalt armastuse loona, vaid võibolla ma mõtlen juurde või lavaste peab alati mingisuguse maailma veel juurde paigutama. Mina näen seda teatud mõttes sellise antiikmütoloogia võtmes ja minu jaoks on see saatuse lugu ja mind isiklikult laastajana huvitabki näidendites ja dramaturgias saatused. Ükskõik millises pöördepunktides inimese elud on, see on väljakutse, see on see lakmus, mille pinnalt avalduvad kõik armastused, vihkamised, kaastunded, kannatused, rõõmud. See on inimsaatuse osa ja sellepärast ma nagu nägin selles loos sellist saatuse draamat või nii nagu antiik draamat, kus inimesed kas siis alluvad saatusele või võitlevad sellele vastu. See on nagu Oidipus on kõige ilmekam näide, et kui hoiatatakse teda, et või tema puhul, mida ta teha ei tohiks ja millega ta kokku puutuda ei tohiks, siis nagu ta teeb kõik selleks, et kõik oleks õige, kuid lõppude lõpuks juhtub ikkagi see, mida ta ennust. Mingil moel võib ka selles vihmapiiskades näha seda, et või ütleme üldisemalt, armastus on väga saatuslik hetk ja kui see on fataalne armastus,
see määrab sinu saatus. Kas heas mõttes või halas mõttes. Me kunagi ei tea, mis plaanis me kellegi ka oma hinge seome. Ja see võib hakata meid mõjutama kõige traagilisemate momentidini välja. Et selles suhtes võiks tuua siin üks ilusa näite, et nagu antiikmütoloogias on kolm saatuse jumalannat, ehk moirad. Kolm moirad, kes määravad inimese saatuse. Esimene moira koob saatuse lõnga, teine moira määrab selle pikkuse ja kolmas moira lõikab selle lõnga läbi. See on inimese saatus. Ja huvitav on sellele mõelda, et kui hakata seda nii-öelda lahti mõtestama, et see ei ole ainult niivisi ilus kujund, aga lõngaketre, kes näiteks koob seda lõnga, ta võib väga tugeva lõnga kududa, väga kvaliteetse lõnga kududa, ta võib väga hapra ja väga odava ja väga, väga kehva lõnga. Inimloomused on erinevad, inimväärtused on erinevad. Mõõtja võib mõõta väga lühikese, väga kvaliteetsele. Ja väga pika, väga kehvale lõnga. Ja kõik need on omavahel seotud. Ja siis see, kes lõikab selle lõnga mingil hetkel katki, see siis määrab selle, kui kaua me kestame. Et need assosiatsioonid ja need mõtted nagu haarasid minu fantaased, et hakata tegelema selle näidendiga. Et mitte ainult see armastuse lugu, Vaid mitte see mingi süseeline rida, mis puudutab luurajate elu ja rasket nii-öelda argipäeva, vaid eks sellele mehelegi hoiatati ette. Fataalselt saavad kokku, kui sisemonoloogide tasemel naine ütleb, et kõik on vale, see noor naine. Kõik on vale, kõik märgid on vale. Ma ei tohiks nemaga üldse tegeleda. Ta on mingi vana kõuts, ütleme nii. Ta on vana mees. Ta on abielus. Ta on, noh, nii-öelda ka minu ülemus. Ja kõik asjad on negatiivsed. Kõik on vähe. Ta läheb ikka selle. Sest sellele saatuslikule armastusele vastu ei saa. Ja vanem mees tähendab. Vana mees, minu jaoline mees, ütleme, saab aru, et see on noor tüdruk, tal ei ole midagi pakkuda, ta on oma elu juba ära elanud, tal on kõik olemas, kõik on saavutatud, ta juba mõtleb ka sellele, et üldse nii-öelda astuda kõrvale ja nautida seda, et ta ei pea elama pinges maailmas, kus on ohtusid ja kõik võib saatuslikult lõppeda, eks ole, iga missioon võib olla viimane missioon selles maailmas, kus luurejad on. Et siis tuleb üks neiu, kes teeb tema saikse prõksaka ära, südame prõksaka, ja ta hakkab meeleheitlikult soovima kontakti selle neiuga, meeleheitlikult tahab hakata seda inimest endale lähedale saama, ja see on vastastikune, kuhu see viib, seda siis näete näidemis. See räägib praegu. Ma küsin niimoodi, et ma tõden seda, vaid ma esitan seda küsimusena, et sa räägid tegelikult oma eluhoiakust. See ei ole mitte ainult selle lavastuse või selle näidendi analüüs, et see on sinu enda elu tunnetus ka. Ka sa ise inimesena elu vaatad sama pilguga, et oled nagu valmis tajuma või valmis vastu võtma ja oledki vastu võtnud ja kogenud selliseid saatuse ootamatuid sõlmitusi ja läbilõikamisi, millest rääksid. Oma elus, oma elus. Kui ma tulen tagasi selle moirade teema juurde, et selle hetkel, kui midagi määravad sinu elusaatuses toimub, siis sellel hetkel sa ei tea, et see määrab sinu saatus. Nii nagu Oidipuse puhul. Noh, ja küll jättis see karjus elama selle, keda ära tapeti ja jalgade, see oli ei visanud karjudelt alla ja ei elama. Ja Oidipus ei teadnud oma sellest, et ta on saatuse poolt määratud käima seda teed, mis viib, eks ole, isa tapmiseni ja ema ka abielumiseni. Et sellel hetkel, kui midagi juhtub, me ei tea, et see määrab minu elu igavesti. Me ei tea, mis hetkel ma lähen arsti juurde. Ma elan siia maani väga
väga elutervet elu ja ma arvan, et minu jaoks on igavik täiesti igavene. Ja siis on arsti juurde öeldakse, et on selline asi. Ja see on saatus, aga ma võibolla kantsin seda, ma ei tea, ja põhjustasin selle mingite asjadega. Ja teine teema on see, mis sellest näidendis, kui ma mainisin sellest ka Tiidule ja ka mingis intervjuus, et kui Oidipusest juttu ja antiikteemast on juttu olnud, siis minu jaoks on see noor tüdruk nagu Antigone. Tõsi, Antigone oli Oidipuse tütar. Ja kui Oidipus oma silmad peast välja torkas, et ennast karistada, et ta ei tohi enam seda maailma näha, millest ta on selliseid saatuslikku vigu teinud, jäi üksikuna, siis Antigone käis oma isaga tema elu lõpuni kaasas. Ta oli ainus isa saatja, kes ei jätnud isa maha kuni surma. Et siin on ka mingi selline seotus tõsi, näiteks ole ei sunnud koos mingisugust sellist, aga mingisugune antiikonlik element on selles naise tüüdi saatus. Mingi olge. Et kuidas sina sellise saatuslikuse jutuga suhestud? Sa ise ütlesid ka, et sa tahtsid kujutada piiripealselt olemust ja ühes intervjus oled öelnud, et just argielus me kõik oleme enam-vähem viisakad ja räägime korralike lühilausetega ja vahetame viisakus väljendada, aga ekstreemsuses piiripealses olekus tuleb tõeline olemus välja põhimõtteliselt sel samal hetkel, kui võira mingi miidi läbi lõikab. Et kuidas sina teose väliselt ka oma elus selliste piiripealsete olukordadega, kas oled kokku puutunud, kas oled toime tulnud, kas pelgad neid, pelgad iga vimapiiska, iga õrna hetke või vaatad silma, kui see peaks käes olema? Kõida selline mõte või vaasteid on kõiknud, et juhuslikke kohtumisi ei ole või õigemini juhuslikud kohtumised võivad olla, aga juhuslikke kokku jäämisi ei ole. Et kui inimesed mingil põhjusel kokku jäävad, et see võib olla mehe ja naise suhe, see võib olla ka sõprussuhe, võimalik, et armastusest tuleb see kergemini või kuidagi eredamalt esile, et see on kuidagi seotud sellega, mis on varem olnud. Ja ma ei taha nüüd väga esoteeriliseks minna, aga mingi ahel siin mulle endale näib tunduvalt, et see toimib. Ja meile meeldib mõelda, et kui me armastame kedagi, siis me oleme teda juba varem armastanud ja nüüd me kohtume taas. Ja selle võrra on see suhe tugevam. Aga mis siis, kui see suhe on must? Mis siis, kui teine teisesse armuvad inimesed, kellest üks varem näiteks on tapnud selle sama partneri. Või kui kohtuvad inimesed, kelle side ei ole üldse määratud armastusest või andestusest, mis vähemalt minu jaoks on armastuse hästi oluline sideaine. Et mis siis, kui see on hoopis midagi muud, nad tunnevad seda magnetismi või midagi, mis nüüd kokku viib, aga see on vale. Ja Madis mainisin enne Antigone, et mis teeb Antigone eriliseks, on see, et Antigone on oma hood. Ja draamatekstis ta on küllaltki söakas. Päriselus Antigoned on juba niivõrd vilunud, et nad on õppinud seda koodi kas siis varjama või kaitsma, aga sisemusest nad ikkagi muigavad selle üle. Üks lihtsalt vaherepliik, et natukene nii-öelda tagasi vaadad Antigonele. Lihtsalt see hetka selle mõtleb, et Antigone kangelastega ei olnud mitte oma isa surmani saata, vaid hiljem, kui tema vennad võitlesid eri leerides ja valitseja oli Kreon, tema onu, siis vaenlaste poolel tema vend, kes võitles, teda ei lubatud matta, aga see oli kõige suurem karistus ja kõige hävitavam hinnang kellegile. Aga Antigone oma onu keelust hoolimata läks ja mattis oma venna ja jälle nii-öelda traagilise lõpuga, et ta oli äärmiselt, mille pärast mulle ka siin tundub see näin, et ta oli see inimene, kes julgeb minna kuhugi vastu ja teha
kõike oma sisetunde järgi, südametunnistuse järgi ja vabandust. Ma lihtsalt, see on saatuslikult või hukatuslik olla. Ja temale see oli, aga ta ei suutnud muid valikuid teha, see oli tema tugevus. Et jah, et Antigonest on nii palju selline väga kangelane jätkud. Vabandust, ma lihtsalt. See on sama mõte läheb edasi, et lihtsalt see Antigone kood ongi ju naistele omane ja seal võimalik, et naistes ongi teissugune tugevus ja mehed sageli kokkuvad sellest ära, et kuidas siis niimoodi, et sa peaksid ju olema õrn ja mõistel ja naine ütleb, et ma olengi, aga praegu minu põrru, et ma lihtsalt ei tee seda. Ja teine samasugune hea tegelane, käisime just vaatamas ilukti kuningas Liiri, et see seostus veidi sama liiniga on ju Kordeelia, et kuningas Liir ootab Kordeeliat siis vastava sisulist kõnet. Ta kuningast on piisavalt tark, ta teab, et nii või teisiti, see on reverants ja see on midagi, mis siis tuleb just kui läbi teha ja ta võib-olla eeldagi, et Kordeelia on siiras. Ja see, et Kordeelia ütleb, et miks ma peaksin siin siis nüüd nii väga armastama või see on ju kõik juba ära öeldud, et see nagu jahmatab teda, et kuidas siis niimoodi. Ja Kordeelia on samasugune tegelane, et ta lihtsalt läheb vastu voolu ja ta võibki olla hea tütar ja hea abikaasa ja mida kõike veel. Ja sellel hetkel ta lihtsalt sülitub nendele konventsioonidele. Ja meeste maailmas see on midagi, mis tekitab kaose. Ja see viib omakorda Liiri siis raevuhoogu ja kaosesse või õigemini siis Liiri toob selle kaose ise maa peale. Ja siin on midagi samasugust, et kui naine tuleb mehele külla ja vaatab tema elamist ja mehe uhked aksessuaarilist, et milleks sulle seda rämpsu vaja, et mul ei ole isegi külmkapis juustu või leivatükki ei ole laul, et mind lihtsalt ei huvita, mida ma söön või ma söön seda, mis mul on. Ja tema maailm on nagu hoopis teissugune, kui mees eeldab. Ja mees peab nüüd selle maailmaga leppima. Ja ta on luuraja, ta on prof, ta lepib erinevate tüüpidega ja erinevate olukordadega. Ja selleks hetkeks tal on kaitsed maas. Et siis ta peab kuidagi selle mänguga kaasa minema ja minu arvates ta ei tule sellega toime. Nagu see juhtub. Siis ikka naiskarakteri avastamise lugu, et mängida sellega, mis on siis stereotüüpnega näidendis, aga ka elus võib-olla ühiskonnas läinud stereotüüpidega, et mees põrkub naisi ootamatule käitumisele või ootamatule elunägemisele. Ta eeldaks naisest on midagi muud. Ja see ongi, need eeldused on midagi väga jumedat, et sellises suhtes üks osapool eeldab ühte ja teine osapool saab aru, et temalt just kui eeldatakse seda ja ta mängib kaasa. Ja see juba toob sellise varjuteatri kaasa, et kogu asi muutub veidi võltsiks. Ja kui olla nüüd lõpuni aus, siis see lõhuks suhet jälle teistmoodi, et valetamine ei ole õige, aga võimalik, et kõike ei pea alati välja ütlema. Ja see on ka jällegi kuidagi habras jää. Aga nüüd see naine ütleb välja. Ta ütleb mehele ka, et ma armastan sind ja see kõik on väga tore. Ja ma korra juba ütlesin seda, kas sa siis aru ei saanud? Korda ma pean sulle kordama, et ma armastan sind. See küsib ja nüüd ole vaid. Et see on tema jaoks nagu midagi läbitud ja mees nagu vajab pidevalt sellist kinnitust oma enda kõhklustele. Ma ei saa aru, et miks sa pead kõhklema, kas sa siis ei näe? Aga mees ei näe. Ja ma arvan, et suhtes inimesed ka ei näe või nad vajavad seda kinnitust ja seda tuleb siis anda. Samas sa enne ütlesid, et nad on luurajad ja nad väga hästi näevad teatud asju läbi. Nad on harjunud märkama mingisuguseid märke, mingisuguseid rolle, mida teised mängivad siiramalt või võltsimalt, osavalt või vähem osavalt. Ja tegelikult mind ikkagi natuke hämmastab, te mõlemad räägite sellest kui armastusloost. Minu silmist... Ei, mina vabandust rääksin kui saatuse loost. Saatused raamast, mitte armastused raamast. Ma täpsustan, palun. Armastusloost, saatuseloost, aga mina näen seda ikkagi ühe väga suure dominantina seda luurajate loona. Minu teadmise järgi, ma teile kirjutasin ka, et mul ei tule meelde luurajaid Eesti näitekirjutuse algupärase näitekirjutuse. Mulle tuleb meelde Egon Ranneti
kadunud poeg aastal 58, aga see oli lihtsalt üks ideoloogiline klišee ja seda võib nagu näitekirjanduse kategoorias nagu natuke kõrvale panna, aga uuema aja Eesti dramaturgias see maailm, seda sorti tegelased, inimesed, kes liiguksid niisuguste mõtete ja mitte nüüd mõtete, ka rollide, ka vastutuse, ka valikute, ka sellise saatuslikkuse piiril, et mul ei tule ette võibolla lihtsalt, ei tule ette pärast tuleb meelda, aga ma arvan, et see on igal juhul väga erandlik, et seda spioonilugu või luurete lugu ei saa siit üldsegi jätta tagaplaanile ja see lisab armastusloole ja saatuseloole oma mõõtme või just nimelt sellise teatud sügavuses sellega, et need inimesed, et see mees, kes on harjunud terve oma elu veetnud selles sfääris, kus sa kõike kogu aeg pead tõljendama ja katsuma nagu läbi näha, iga asja taga on midagi ja selle taga omakorda on veel midagi. Et nüüd, kui ta on oma isiklikes suhetes millegiga vastamisi, et ta püüab ju samamoodi seda mõista, läbi näha, tõljendada, ja siis ta ei näe seda, nagu sa ütlesid. Ta vastupidi, ta näeb ja sellesse kurgus ongi, et ta on, tema obsessioon on lojaalsus. Ja ta otsib reetmise märke, sest tema töö on neid märke leida. Ja ta hakkab nüüd neid märke otsima ka suhtes. Ja naine ei saa sellest aru, et miks sa pead seda tegema. Ja ilmselt selle eluala puhul sa peadki olema väga valvas ja ohtu haistma. Aga kui sa hädan selles, et kui me otsime midagi halva, siis me seda küll juhul leiame. Me leiame seda sõprade juures ja me leiame seda iseenda juures. Iseenda juures on seda veel kuidagi võimalik alla suruda ja endale selgeks teha, et tegelikult ma juhu ei ole selline isegi. Või vastupidi, iseendale olla kõige karmim tihti kohtunik, et sa lihtsalt hävitad tihti ennast. Väga paljudel inimestel see... Et see on, eks ole, pendli kaks osa. Kas sa ei näe oma peegelpilti objektiivselt või sa näed teda liiga teravas kontrastis, et välispidi ei saadagi aru, ise oled enda kõige suurem süüdist. Mulle väga meeldib Baltasar Gratianuse mõte. Baltasar Gratianus oli teatavasti jesuit, aga tal on väga teravad ja samas väga südamlikud inimkäsitlused või tähelepanekud inimestest. Tema ütleb, et parem on petta saada, kui kogu aeg kahtlustada. Ja siin tuleb selline mõiste nagu lurjuse mõtlemine, et ei ole vaja nii mõelda või ei ole vaja neid reetmise või kurja märke kogu aeg otsida. Selle elukutse puhul see on ilmselt vältimatu. See on samamoodi, et võib-olla arst näeb kogu aeg sellist kõige mustemat senaariumit, võibolla ta ei näe, aga igal juhul ta näe haiguse märki või midagi, mis on tema jaoks haiguse märk. See ilmselt nõuab väga suurt inimlikust või meelekindlust, et neist üle olla. Ja võibolla selline armastuse suurus ongi selles, et me olemegi üle. Ja kõik see, mis muidu oleks negatiivne, muutub millekski kas just toredaks, aga veidraks võibolla või eripäraks. Ja see ei ole üldse oluline. Ja nüüd, kui see mees ennast vabaks laseks, siis läheks kõik hästi, aga ta ei suuda oma hirmudest lahti saada ja lõpuks need samad hirmud taga hävitavad. See sama ebakindlus, mida minu arvates naises ei tekigi. Naine on... Endale tundub, et ta on natuke selline autistlik karakter, et selle sõnaga on väga palju mängitud ja mis ka autismi diagnoosi pannakse hästi lihtsalt, aga see maine on keskendunud sisse poole, ta ei analüüsi väga palju, ta ei ole väga tunnete inimene, ta on ühe otsuse vastu võtnud, ta jääb sellele kindlaks. Ta ei saa üldse aru, et miks peab sellest rääkima või miks peab piinlema või miks peab kõhklema, sest tema ise ei kõhkle. Tal ei ole kõhklus omane.
ma teen ühe väikse kõrvale, kui sa ütlesid, et luule ja et see on nagu tema niisugune elukutse häda, et ta kõikel kahtlustele püüab näha, et kas lavastaja ja kirjaniku elukutsel on ka mingi niisugune häda, et sa vaatad läbi teatud prisma kogu aeg elu? Noh, selles on kindlasti teatud professionaalse kretinismi alga olemas. Kui sa oled lavastaja ja kui sa oled näitleja, alustame näitleja. Sa jälgid väga teravalt teisi inimesi. Ja ma vaatan, kas ta naeratab mulle siiralt või ta natukene paneb võltsi. Ja sellest ma õpin, ma ju kontrollin oma peegeldustest. See on näitleja töö jälgida inimeste kas siireid, ebasiireid, nende emotsioone. Saate minust aru, eks ole? See ongi see, mis sunnib meil teatrikooli esimesest tunnist peale öelda, kes jälgige inimesi. Jälgige inimeste käitumist, jälgige inimtüüpe, jälgige inimeste emotsioone. See on teie nii-öelda ala. See on see järg, kus teie kalupüüdma peate. Mida rohkem te sealt kaasa võtate oma erial ja lavastajal veel enam. Ta peab ka veel näitlejad kontrollima. Selles mõttes, et võtta nüüd näitleja on väga kiht näitleja, ütleme sina. Ja kõik ja puha, aga laval ma näen, et kuule kuits või kuule Tiit, sa olid juba seda teinud, ära mind peta, sa tõmbad sellest sama väikse stampiga jälle, otsime midagi, sattumustele, tähend kontroll on mitme korda ja sellega seoses on siin üks teema, et lavastajal on jube raske, võibolla osadel ei ole näiteks millegi pärast Ermakülal, kes teavad, eks ole, ta mängis väga paljudes oma või enamus oma lavastustes ka peaosasid. Et mina pole üheski oma lavastuses mänginud. Üks kord vaid püstolid, kuna näitleja ei haigeks ja see oli kohutav enesetunne. See oli midagi kosmaarset, et ma ei suuda. Võt seal tuleb topelt. Sa näed ennast kõrvalt ja sa ei suuda välja lühitada lavastaja pilku ja sa ei suuda üldse keskenduda rollile. Osad suudavad, aga ütleme, see on eriti raske. Aga kirjanik vaatab, otsid süžeesid, jälgib teisi kirjutajaid. Ka inimesi inimesed. Ma tean, et Graham Greenil, õigemini Graham Greeni naisel oli väga traumeeriv kogemus, et neil oli jube pere tüli. Graham oli mingi erikordse sigadusega hakkama saanud ja naine ütles, et sa oled ikka eriline luulimus. Siis Graham küsis, et saaksid sa natuke täpsem olla. Ja naine sai aru, et ta otsib karakterit ja siis ta võttis vist vaasinele vastu teda patti. Et selline karakteri otsing või karakteri salvestamine, et see käib kogu aeg. Ma mäletan, et ma olin Muhu saare servas ja seal ühe kaasvõitlejaga veetsime õhtut ja siis selle kaasvõitleja isa tuli ja ta oli veidi napsine ja ta esines väga uhke monoloogiga teemal Muhu tähed. Ma tahtsin küsida, et kas sa seda nagu uuesti ei saaks rääkida, et mulle jääb päris täpselt meel. Ja lihtsalt see tekst oli niivõrd ehe, mis seal tuli ja lõpuks ta läks ka ühte tehosesse. Legionärides on ka üks selle poisi mano, kui ta räägib seal seda. Sealt see ongi võetud ja elu on nagu niivõrd kaootiline. Me ei saa kunagi aru, millal üks lugu lõpeb või teine algab. Me saame umbes oma elumustrist aru, aga need lood on segi läbi. Aga on hetki, kus tekib järsku loo selgus või kus tekib karakteri selgus. Ja sa saad aru, et see on väga selge, piiriline inimene. Ta hakkab siin meeletult huvitama. Ma kohtasin Lähis-Idas ühte sellist sõjaväelase taustaga mees. Ma sain järsku korda, et ma olen tükk aega näinud nii selge, piirilist isikut. Ja ta juba tundus teatraalne, sest ta oli nii selge, aga sellised hetki tuleb. Kirjanike puhul on huvitav see, et nad jätavad teinekord mulje, et nad on ära kusagil või unelevad või norutavad, aga nad on salvestusseadmed ja see on hämmastav, mis seal toimub. Ma ise ei ole nii fenomenaalne autor, aga ma olen tõesti näinud tegelasi, kes salvestavad ja kes mäletavad
Ja võib-olla hea näide on Karl Uwe Knausgaardi Minu võitlus, mis peaks olema viis köidet, eesti keelt on tõlgitud kolm ja seal on üle 2500 lehekülje mälestusi, 68. aastal sündinud mees. See ei ole puhtalt mälestuslik tekst või dokumentaalne tekst, seal on ka fiktsiooni, aga selline on see, et tema mälu on fenomenaalne. Ja seda ütles ka Ene Mihkelson, ta ütles, et kirjanik peab mäletama ja kui ta ei mäleta, siis ta lihtsalt ei ole kirjanik. Seda võib fiktsiooniga tasandada või tihendada, aga see mälu peab olema kohal ja võimalik, et selline salvestusvõime ongi see, mis siis eristab. See ei ole ainult fabuleerimine või loo jutustamine. Sul peab olema, mida jutustada ja see on nagu anekdootidega enamus neist haihtuvad. Aga mingid asjad just kui jääma. Võib-olla see on see kirjaniku. Mul oleks siin küsimus nüüd kirjanikule. Kas see vastab suures piiris tõele? On kahte tüüpi kirjanike sinu jutust lähtuvalt. Ühed on need, kes kirjutavad teiste elusid, talletavad, koguvad nagu mesilased, mett, õietolmu ja nii edasi ja siis selle pealt kirjutavad, kuulevad, loevad ajalugu, käivad raamatukogus, kuulevad inimsaatusi. Ja teine tüüp kirjaniku, kes kirjutavad ise endast. Ja kui ise enda saatus ammendub, siis nad ära kirjuta, siis nad õpetavad väga sageli enesetapuga. Noh, ma toon näita Jack London või Henning või et ta ei oskagi muust kirjutada kui ainult sellest, mida ta ise on läbi elanud. On seda kahte tüüpi kirjanik. Et osad oskavad kirjutada ainult sellest, kui ta on kuskil on väga karmis elusaatuse keerises, siis ta neid asju kirjutab ja teine kirjutab teiste kogemustest. See on nagu Juhan Smool, kes läks Heringa laeva peale, et saada ainest ja eks ta sealt sai ka. Aga mulle endale tundub või vähemalt seda olen ise kogenud, et mõned karakterid tulevad sinu juurde või mõned tegelas kujutuses aru, kuidas nad tulevad. Tavaliselt küsitakse, et kus sa selle tegelase võtsid, kas prototüüp on see inimene, et see on ju see inimene. Ja sa tead, et ei ole, et sa oled selle välja mõelnud. Ja sa ei saa aru, kust on sinu juurde tulnud mingi 12. sajandi sõjasulane või preester, kui su enda tutvusringkonnas või sõpruskonnas ei ole selliseid preestereid või sa ei tunne üldse seda ametit nii lähedat või seda kutsumust. Järskonda kohal. Ja samal ajal sa kirjutad elust maha üks-üheselt tegelaskuju. Ta on täiesti vineeris, ta ei ole õige, sest ta ongi üks-ühen. Kuidagi need tegelased tulevad ja need ei pea olema päris elu tegelased. Aga ma mõtlen, et elu tuleb ikkagi veidi tunda ja kui sa just ei taha veeta aastal Atlandi ookeanid, siis tasub rääkida mõne inimesega, kes on seal olnud või midagi lugeda või vähemalt ise kalal ära käia, et saada nagu seda tunnet. Ja sellepärast paljud kirjandusteosed ongi õhukesed, et lihtsalt ei ole selle valdkonnaga kas tööd tehtud või puudub soov sinna üldse sisse elada ja lugeja saab sellest ju kohe aru. Lugejad sai või peta. Aga ma tahan ise omalt poolt tulla veel tagasi selle teose juurde. Ja nii selle teose kui tegelikult sinu teiste teoste juurde ka. Sa nimetasid ühte väga olulist märksõna, mis samuti on minu mõttes Eesti kirjanduses ja ka Eesti teatris väga haldane külaline. See on see lojaalsuse obsessioon. Ehk teatud küsimus lojaalsusest, küsimus mingist eesmärgist, millegi teenimisest, mida sa selles tekstis nimetad, võib-olla sa oled see nimeta, aga sa räägid sellest seoses selle Dignitasega. Et Dignitas on, kui ma isegi kirjutasin selle välja, see on... Ma vaatsin ka selle kohta. Jaa, et see on väärikus ja ustavus ja eesmärk sinu enda ja su kaaslaste oma kõik kokku. See on see, mille pärast sa elad. Ja kui see on läinud, siis on kõik läinud. See kõik tundub väga selge, aga tegelikult ei ole, sest teine kord tuleb valida, kus üks või teine. Et minu mõelest kohtan ma sellist valikusituatsiooni,
et kas lojaalsus ja millegi teenimine või siis mingi väga isiklik asi, see sama tunne kaaslane, et sinu armastus, sinu elu üksindases talus jõekäärus nagu kuningate loos või lihtsalt rahus ja vaikuses pensionipõlves või see valik ja teenimise millegi suurema endast olulisema mingi ürituse teenimise ja isiklike asjade vahel, see läbib paljusid teoseid, kas sa nõustud sellega või vaidled vastu? Kas see on sinu, üks sinu teemasid? Ristisõdadesse minevad sõjasulased on ju samuti sellega silmitsi, et mille nimel, et Jumal kutsub selge see, aga see, mida ma seal kaasa tegema pean, ei ole see, mida ma teha tahaksin. Ometi lojaalsuse obsessioon ütleb mulle, et ma lähen. See on nagu need huvitavad valikud, et mille nimel midagi tehakse ja me kõik ju sooviks, meil oleks väga ülevad ja selged eesmärgid või et see moraalne kompass oleks laitmatu, aga üldjuhul see nii ei lähe. Ja mulle tundub, et tänapäeva ühiskonnas see kompass ongi kuidagi logisema võinud. Ja ma ei taha nüüd sellega öelda, et ma olen kuidagi parem või erilisem, et ma olen seda asjadest kirjutan, aga kuidagi need teemad tulevad. Et sa mainisid enne ristisõda, keskajal oli selline huvitav vanne, et inimene sa ei tohi valetada ka siis, kui see toob kaasa sinu surma. See kõlab millegi väga üleva ja veidi õõnsana isegi, aga omal ajal see oli väga praktiline soovitus umbes, et pese hambaid ja sul ei teki hambaauke. Et see sama vajadus valest hoiduda, see tagas sulle ellujäämise, kui see tegi su elu kindlamaks. Ja ma vaatasin jällegi huviga ühes lõunapoolsemas ühiskonnas, et valetamine on seal nõrkuse tunnus. Et kui sa jääd valega vahele ja see puudutab siis sõjaväelaste suhtlemist, et kui sa jääd valega vahele, sa tekib küsimus, miks sa pidid seda tegema? Et sa oled ilmselt nõrk, et sa pidid hakkama kombineerima, sest sinusugune inimene ei saa lubada tõe rääkimist. Midagi siin on kahtlas. Et tugev inimene võib öelda nii, nagu asjad on, või ta jätab nad ütlemata, kui ta ei soovi rääkida, või ta ei valeta. Ja see on midagi hästi selgelt. Nüüd kohe tekib ju mõte, et aga elus ju nii ei saa. Ma olen aru saanud, et kuidagi see on seotud oma elujõu või tugevusega. Ja näiteks seal ristisõdade loos, seda maailma on väga raske mõista 11. sajandit, kas või seda, mida tähendas usk või mida tähendas Jumala nimel sõtta minek neile. Seda peaks võib-olla Al-Qaida võitlejate, kes tänapäeval küsima, et mida see tähendab. Aga need mehed seal võitlevad sellepärast, et neil tekib solidaarsus, nad võitlevad üksuse nimel või oma sõprade nimel või selleks, et mitte jääda häbisse. Ja nüüd see häbi on jällegi midagi väga huvitavat, et mida see siis tähendab. Aga keskaegses maailmas see oli taas midagi praktilist. Et kui sa ei olnud häbiväärselt või põlastusväärselt käitud, sa võisid kauem elada. See võis tagada sulle ellu jäämise. Ja ma ei tea vastuseid nendele küsimustele, aga mul tundub, et need on hästi olulised küsimused. Need on võib-olla küsimused, mida üldse maksaks käsitleda või millele mõelda. Ja elus on samamoodi, et me tegeleme igasuguse triviaaliaga, et me vaatame, et saaks talverehvid vahetatud suverehvide vastu ja et kraaneid ilguks ja need on ka olulised asjad, see on väga häiriv, kui ta tilgub. Samal ajal me kuidagi unustame ära need põhiküsimused. Ma vestlesin Stoppardiga, kui ta käis siin Eestis ja küsisin, et millest te kirjutate praegu. Ta ütles, et põhiküsimuses. Ja hea küll, aga mis see siis on?
mida see tähendab, ütled, et ongi põhiküsimus ja see on ta näinud ja peagi tulete kindlasti näinud seda ja ta oli piisavalt tark, et ta ei hakkanud väga pikalt rääkima, nagu ma siin olen juba teinud. Aga te mõlemad olete oma ühiste lavastustega toonud tegelikult selle sama küsimusega tänapäeva, et imede aasta kolm meest, kes võitlevad eri armeedes ja on lojaalsed sellele, mida nemad teevad, kuigi see nad näevad ka läbi selle ürituse võibolla lootusetust ja mõtetust ja samamoodi pelgani ka Vilma Piskal lavastuse mees vähemalt, kes teenib seda üritust, millele või kellele ta on lojaalne, samas läbi nähes selle nõrku kohti ja nõrku tegijaid, et seal lavastus on kujutatud see peamaja mees ju paras tropp, et ta sõltub sellistest tegijatest, aga ometi ta on lojaalne, nähes selle asja nagu magedust paljudes kohtades läbi. Me tean, sellega me jõudsime Madisega ühele nõule, et peamaja mees on, keda mängib siis Robert Annus, personali direktor, et ta tegelikult ei ole tropp. Ta on päris tark mees, ta ütleb, et ära tee seda. Et kui sa tahad selle tüdrukuga seksida, siis jumala pärast, kui te nõus olete mõlemad, miks mitte, aga ära mine taga välja, sest see ei lõppe hästi, sa tood talle hukatust ja mina olen see, kes peab seda kõike klattima ja ta mingis mõttes näeb ette. Ta personali direktorin või üldsegi olnud, ta näeb ette kuuse välja viia. Ja, aga see on instrumentaalne tarkus, ta näeb ette, et see väike käitumisskeem lõpeb sulle konkreetses asjas halvasti, aga see suur asi, nii-öelda üritus, mille nimel me seda kõike teeme, mille on nagu välja läheme, selles asjas tema ju nagu on suhteliselt ignorantne või sellest tema nagu ei mõtlekski, jääb selline mulje. Tema täidabki oma väikest instrumentaalset ülesannet. See on nagu huvitav küsimus, et mille nimel nad seda kõik teevad üldse. Mul endale meeldib Le Carré teoseid lugeda, et ma alguses suhtusin temast selle väikese üleolekuga, et spiooni lood, aga ta tõesti tundub olevat tänapäeva inglise kirjanduse Dickens. Ja tema küsimus on ka, et mille nimel need luurajad teevad seda ja viimases teoses, mis nüüd ilmus eelmisel aastal, Smiley üritab seda sõnastada. Aga me võitlesime Euroopa nime. Sest juhul, kui Nõukogude Liit oleks võitnud, siis see oleks tähendanud kogu Euroopa kultuuri hävingul. Ja mõtlesin, et see kusagi nii võlts või miks ta seda ütleb, et kas ta siis tõesti mõtles. Ja võimalik, et Le Carré pani Smiley mõtlema nii, et ta kuidagi suudaks sõnastada, miks ta seda tegi. Ja tegelik küsimus on, et ta ei tea. Ta on kaks jalgpalli võistkonda. Ja nad lihtsalt võitlenud. Sest sellised on reeglid ja nüüd nad on väljakul ja üks neist võidab. Ja keegi taha kaotajaks jääb. Kas te proovis rääkiste näitlejatega sellest, et mis on see nii-öelda üritus? Mul parema sõna puudusel kasutan sõna üritus või siis eesmärk või see missioon, mille nimel nad seda kõike teevad? Ma korrad olen selle eelmise teema juurde see jätkulgi, mida sa küsid praegu. Aga see, mis Tiit rääkis, see tõele kindlaks jääne ja endale kindlaks jääne, see on dilemmade dilemma. Et näiteks kaks suurkuju, kui paneme Giordano Bruno ja Galilei Galileo kokku. Üks jäi endale kindlaks, lõpetas tulerida, teine võttis nagu oma õpetuse tagasi. Et kum neist on suurem, kus juures mõlema õpetused kehtib. Nad ennustasid ette seda, mida tollased kirikuisad või teadlased lihtsalt naeru vääristas. Ei saa olla nii, et maa ei ole universumi keskpunkt. Kuidas saab olla nii, et maa, Jumala poolt loodud maa, tiirleb ümber päikes. Päike tiirleb ikka ümber maa ja nii edasi. Ja see on tohutu oluline teema meie eluvalikute küsimustes. Kus me tõmbame tagasi ja kus me lähme valedega kaasa. Teades ise, et ma valetan. Aga see, mida Tiit osutas, on võimalik, mida Galileiga kasutas ära, on võimalik, et okei, juudiliku tarkusega. Ma säilitan oma elu, ma olen nõus, ja teil on õigus. Ja jätkas oma teaduslikku uurimustööd edasi. Aga Bruno oli niivõrd maksimalist, et oleks võtta. Nüüd selle lojaalsuse teema juurde. See on väga huvitav asi näiteks. Olles teise süsteemi teenistuses, kirudes seda süsteemi, ma toon lihtsalt väga elulise näite.
kus olid Nõukogude liidus meie väga kannatatud ja okupeeritud ja kannatanud rahvas, küüditatud rahvas, kes olid kõige tublimad Nõukogude liidu tööstuse, majanduse, põllumajanduse, koloosid, kõik olid edumeel, kõik olid eesrindlikumad selles süsteemis. Nad olid ülimalt lojaalsed sellele süsteemile. Nad olid paavstilikumad kui paavst ise. See on ikka kummaline asi, et me oleks võinud ju hakata saboteerima. Me oleks võinud lihtsalt, et Nõukogude süsteem, vaikselt teeme üksteise silma, laseks kõik kraanid vooluma. Aga meie oma lojaalses korralikuses, võib-olla oma mingis geneetilises eripäras, et kui meil, orja rahva teatud mõttes geenid, et kui me oleme kellegi teenistuses, siis me teenime teda ka lõpuni, olgu siis see isan mul hea või olgu see isan mul halb, aga mina olen lojaalne. See on sama asja, sama dilemma tekkis mul, küsimus tekkis mul Nõukogude armees. Kui ma olin Nõukogude armees ja mõtlesin, mida ma siin teen? Ma panen siit kaabe või ma ei tea, mingitel hetkedel, kui sa tunned, et sul on täiesti silmes must, et automaat on aegalt nariadis või kui sa lähed välja, on käes, mida on ka mõned nõrgema närviga posid teinud, et laseks sellele mõnitavale ofitserile lihtsalt kuulikõhtu või nii edasi, aga sa võtad ja ütled hopp ja teed kõige korralikumalt seda ja vene kutid ei tee seda nii korralikult, ei täida käske, kui täidad sina, kes sisemiselt kilub, ma lööks selle kogu selle kupatuse, eks ole. See on tohutav huvitav dilemma inimest. Aga kas siin ei olegi see küsimus eesmärgist ja nii-öelda üritusest või mingist suuremast mõttest selle taustal? Sa ei teinud seda, sa tulid tagasi ja sa oled teinud Eesti teatris 55 lavastust. Või siis on nüüd Galileo variant, et ta tegutsis edasi, et see on nagu, seda nagu saab ja on ka mõtet kaaluda nagu mitmelt poolt. Aga igal juhul ma arvan, et niisugune mõõtkava küsimustel ei ole ka võib-olla Eesti kirjanduse dramaturgias päris tavaline, et see küsimus lojaalsusest ja eesmärgist ja sellest pingest, mis tekib su oma isikliku elu valikute vahel lojaalsusega, et see on päris haruldane küleline, et oli hea meel seda siin näha. Kas te arutasite seda proovides palju, seda, mis on see mõte, miks nad kõik panevad nii kaalule, kaardile, riskivad kõigega viimseni? See teema tuli rohkem Tiiduga meil jutuks, sest Tiit tõi selle aspekti sisse, millest on võib ise täpselt rääkida, et tüdrukul ei ole lojaalsuse kompleksi või kahtlus. Tema on selle valiku teinud, tema tahtis sinna nii öelda luurajaks sinna kontorisse tööle minna ja siis ta läheb ka lõpuni, teeb kõike, mis peab. Aga mehel, kes on nii öelda natuke similikum karakter, kes tunneb, et teda on võib-olla mingitel hetkedel vähe nii öelda tähele pandud või edutatud või on mingid inimesed teda lüpsnud või ära kasutanud, et temas nii öelda selles Guido karakteris võib olla ka seda kahelisust, et tegelikult ma ei tahagi väga sellele Eesti riigile lojaal on olnud, sest see riik pole piisavalt mulle tagasi annud seda, mida mina olen pidanud ohverdama. Nii et see luurajate reetmise küsimus, tema tõsi ei reeda, aga mingil mool reedab, jah. Ikkagi reedab, ikkagi. See vaataja võib iga inimese sise küsimuseks, et kus seisnes tema reetmine? Tema ütleb, et tema päästis naise, ehk tüdruk. Ja tüdruk ütleb, et sa reetsid ju ikkagi, päästsid ja reetsid. Algul päästsid, pärast reetsid. Ja mulle tundub, et siin selle mehe puhul, et ta oli kõiku, et kui ta päästis, seda päästmist oleks võinud ka teismoodi teha. Aga ta läks seda teed ja siin on ikkagi see sama tore asi, mida keskajal tähistati, see on väga vanitas, et see oleks just kui edevus, aga see on enamad kui edevus, et see on midagi, mis sai saatanale saatuslikuks. Ja saatanale sai saatuslikuks see, et ta oli täiesti lojaalne hingel. Ta oli isegi inglite allüksuse juht, juhtiv ingel, juhtiv spetsialist ja ta ütles Jumalale, et see, mis sa teed, ei ole õige, sest et sina praegu murrad seda koodi, millele sina kui Jumal peaksid kindlaks jääma.
et kõik see, mis sa nüüd selle Aadamaga tegid, ja et see ei ole õige. Et see on ebaõiglane. Ja ta tõstis mässu. Ja siis need kaasvõitlejad, kes heid tal kindlaks, need siis heideti alla ja ülejäänud tähistasid võitu. Aga see sama vanitas, mis on teatud teostes väga peenelt välja toodud, see on kuidagi hästi tähtis, et see on seotud ka võib-olla teradatud õigustundega ja see on seotud ka väga kõrge enese hinnanguga. Mina tegin seda ja nüüd sina käitud minuga niimoodi. Minuga. Ja see on nagu osa sellest vanitusest. See ei ole ainult see, et mehele meeldivad ilusad pitsakud. Kuidagi see isiksus on natukene nihkes ja võimalik, et see sama ego vilt, mis on ka kuningas liiris väga teinelt välja toodud, et mina olen kuningas. Me saame aru küll, et see on mäng. Sellel hetkel katsun, et olma. Meil on siin praegu peapäatajad saalis. Sa ütled, mul on sellist asja. Miks te langetasite valiku muuta pealkirja? Et näide kannab pealkirja sentimentaalne valss, lavastus kannab pealkirja Belganiga vihma piiska. No, siin võtan kohe mina selle risti enda kaela. Viimase hetkeni tegelikult mingisugust konflikti meil selles osas ei olnud, aga hingelises plaanis ma tajusin, et kuni viimase hetkeni tegelikult oleks Tiit ikkagi tahtnud, et selle ka lavastuse pealkiri oleks olnud sentimentaalne valss. Aga mina kui lavastaja, nii samamoodi nagu ma lavastuses ümber tõssin episoode ja jätsin välja mingid lõigud, mina olen interpreet. Mina ei laula nii ainult selle noodikirja järgi. Ma tahaks nagu oma aspekti rõhutada, oma nägemust ka. See on sama, eks ole, et meil istub siin ka lavastuse kunstnik, eks ole, Jaanus Laagri küll. Tema teeb samamoodi oma selle kompromissi. Ja ma pean temaga ka, tema viib ka läbi oma nii-öelda nägemust. Et ta ei tee täpselt seda, et ma joonistan ette selle tal need kriipsujukud ja Jaanus teeb siis täpselt nii. Tema tahab ka interpreteerida, tema tahab ka luua oma maailma, aga et see sobituks kokku. Ja mina ajasin seda peale, sest tõesti ma hakkasin mõtlema, et siis nagu tekib nagu penskarite tükk, et tulevad vaatama mingid sentimentaalsed valssi ja siis ma peaksin kindlasti panema kuskile valssi sisse muusikalisse kujundusse. Kuidas nüüd räägivad valssist ja siis inimesed lähevad pärast ära, et kõige uuta kujund rääksid valssist ja sentimentaalne valss, lugu ise on karmim kui valss ja valssi ka ei kosta. Et selles mõttes, ma räägin väga lihtsustatud, saate aru, aga Tiidu jaoks kui kirjutaja jaoks oli selle oma sümboolne kujundlik tähendus, millest ma saan ka aru. Aga mina kui nii-öelda interpreet või laasta, kes tahab oma rida ka juurde ajada Tiidu maailmale, siis jälle seda surusin peale. Nii et minu süü, massa. Siin ei ole vast võibolla süü, ei ole kategooria, millega opereerida. Ei, ma lihtsalt kujundlik. See on õige. Seda kasutatakse ka teine kujund või metafoor, mida lavastajad ka ütlevad, et ma olen nagu portreteerija. Et muidugi, et inimene on siin, aga ma loon ju temas portreet. Siin on näidendaga mina ju seda omakorda portreteed, mida mina sealt näen või mis mulle torkab silma teine niisugune. Jaa, siin on kirjandus. Ja seal väikses saalis on lavastus. Need on kaks erinevat asja. Siin ongi nii, et kui me enne kokku saime, et ma tõin Madisele ja Enele väikese kingituse, et ma tulin esituselt, seal oli Kristjan Haljaku luule kogu Verlaine'i revolver. Ja teatavasti Verlaine tulistas Rimbaudi ja ise ennast, aga kuna ta oli luuletaja, siis mõlemad kuulid lendasid mööda või tabasid riivamisi. Ja ma rääksin Kristjan Haljakuga ja ütlesin, et täiesti geniaalne pealkiri. See ütles, et on ikka hea. Sa oled prantsuse filoloog ja sa tunned prantsuse kirjandust. Ükski prantslane ei ole selle peale tulnud. Tema ütles, et tead, see on täiesti hämmastav, et ei ole hea. Sest seal on ütleme see kõla, Verlaine revolver. Et seal ei olegi rohkem vaja. Ma ütlesin ka Kristjanile, et tegelikult seal ei olegi sinna haante vahele midagi vaja panna. See pealkiri ise on geniaalne, siis ta ka noodas. Ja üks pealkiri, mis mulle meeldib, on Višnevskil on optimistlik tragöödia. See räägib revolutsioonilistest madrustest, sellest tehti ka film 50-ndatel. Ja mõtlen, et see on küllaltki traagiline lugu, et nad saavad surma, üks madrus jääb vist elu.
aga mõte, et optimistlik tragöödi, et sa paned pealkirja lootuse sisse ja samal ajal ei tee alla hindust, et see on täiesti geniaalne lahendus ja isegi võimalik, et parem kui Verlaine'i revolver. Ja teine hea pealkiri on julm romants, Šestoki romants, kus on ka kogu sisu olemas. Ja selle näidendiga, et mul ei olegi nagu varem olnud olukorda, kus ma otsin pealkirja, et lugu on valmis 100% ja pealkiri just kui võtta seda kokku ja võimalik, et seal tekiski meil see mõttevahetus Madisega, sest et Madis ikkagi lõi oma maailma ja lavastajana ei ole teistmoodi see ilmselt võimalik ja tal oli vaja see oma maailm kokku võtta. Ja nagu Madis mulle ka ütles, et pealkirjas peab olema see sama Verlaine'i revolver sees, et sellest ei ole pääsu. Ja nüüd see Brechti moto, et see on üks ilusamaid armastusluuletusi, mida ma olen lugenud ja selle sõnum ikkagi on ju selles, et sa oled mulle nii oluline inimene, et tõesti ole ettevaatlik, et kui sa lähed siit üle trammi tee, et kui roheline tuli põleb, no palun ole ettevaatlik, et ma lihtsalt mõtlen sinu peale kogu aeg ja mul on talumatu mõte, et sinuga võiks midagi juhtuda. Aga see võib muutuda ka obsessiooniks või selliseks vale hirmuks, et Madis tegi seal oma sellise kokkuvõtte. Ise, hetkes veel tagasi tulles, need näited, mis sa tõid, optimistlik tragööd ja julm romants, need peidavad endast väga huvitavat vastandust. Romants ei peaks olema julm ja tragööd ja ei saa olla optimistlik. Aga sentimentaalne valts on sentimentaalne. Ja sellepärast see ühemõttelisus või selline, noh, kui see oleks olnud mingi teine valts näiteks, ma ei tea, noh. Mitte see ei sobiks, aga räige valts või mingi robustne valts või ropp valts. Noh, ropp ei saa valts olla, ta on ju Straussi arvastame kõik. Et kuskil mingi kontrast või vastandus. Aga minu jaoks on valts on sentimentaalne muusika ja tantsuvorm ja sinna ei saa midagi. Ta on liiga üheselt öelda. Vabandust, ma ei solvasin. Ei, see on selline huvitav, et ma kirjutasin kord ühe stsenaariumi ja siis olid meil Taani mõttetargad, kuulsad stsenaristid, kes siis juhendasid. Ja seal stsenaarium on selline mõiste nagu kompass, kus on siis, peab olema kogu selle stsenaariumi idee sees. Ja samal ajal seal peab olema oksüümoron, see sama optimistlik tragöödia või Ikko Marani on selline teos nagu tuline jäätis. Et see peab olema seal sees. Ja need stsenaristid ütlesid, et lihtsalt peate leidma selle, et homme on tähtaeg ja jõudu ei jaksu. Ma läksin koju ja hakkasin mõtlema. Esimese hooga ma panin vist 10 lauset paperile ja see oli täielik jama. Mis seal tuli. See ei viinud kuhugi. Ja siis nad tõid nagu näiteid stsenaariumites, mis tulemus on olnud. See oli hästi huvitav. Et see sama oksüümoroni või vastanduse kasutamine pealkirjas, et see ei ole lihtsalt sõna rõks, et seal on mingi oma sügav tähendus või pealkirja leidmine. Ütleks, et kui kirjanik saab 50 aastaseks, siis ta peab olla välja valik kui koond kogu, mille pealkirjaks on kas luuletused või risteedel. Lihtsalt head pealkirja on raske leidma. Mulle tundub, et aeg hakkab oma pitserit panema, et me vist kõiki küsimusi, mis mul mõeldud on, ei jõuagi katta, kas teil on midagi küsida. Mõelge, kui tuleb mõni asja jätta, siis palun kindlasti küsige. Aga ma tahtsin paari asja veel ikkagi ise ka lõpetuseks nagu kokkuvõtteks küsida, et võib-olla ka natuke selle lavastuse või selle nägendi välist. Et mina tahtsin Madisekest küsida, et sa oled olnud pikalt püsitruppides, sa oled isegi ka teatrit juhtinud, nüüd sa oled olnud juba mõnda aega vabakutseline. Et kumb eluviis, kumb loomise viis, kumb kontekst sulle rohkem sobib, sa oled kõik mõlemad saanud proovida.
Nii, üks hetk ma lähen korra näidendi juurde tagasi. Üks teema, mida sa küsimustes meile nagu viitasid, on see, et selle näidendi fragmentaarsus ja et episoodide ümber tõstmine. Ja mina näen ka selles näidendis nagu filmissenaariumit ja näitlejatel on jube raske ümber hüppata ajas, situatsioonis, olukordades ja episoodid, mis kestavad väga lühikest. Kui filmis saab anda seda kaadritega, suurte ja üldplaanidega ja kõigega, siis laval peab see muutuma ühel hetkel. Et see on selle näidendi võlu ja valu, et filmi oleks sellest vaata, et põnevam teha, kui viia kõik need eri kultuurikeskkonnad. Laval see peab sündima hetkega ja kõik. Ja et ma panin selle tõssin ümber tiidul olid nii-öelda see fragmentaarium nii-öelda segipääsetud järjekorras näidendis. See niimoodi. Aga mina panin ajalis kausaalsesse järjekorda. Sest ma mõtlesin, et kui me lava veel paiskame ka ajalis kausaalse järjepidevuse segi, sest filmis ma saan kujundite kaudu teada, kus nad olid, mis nad olid. Ma võtan lugedes draama või kirjandusteos, ma võtan leheküljed tagasi, kui ma ei saa nüüd aru, kas nad on ikka veel Moskvas või on Kiievis või on nad juba Lähis-Idas, enne kui see mõjub, juba on uus episood. Et vähendada seda entroopiat, nii-öelda lava, et oleks publikul mingisugunegi haak, eks ole, ja seda riski vältides ma muutsin seda struktuuri, aga mitte olemuslikult. Aga nüüd küsimuse juurde vabakutseline on parem või ütleks, et ühest küljest on ta parem. Sellepärast, et sa saad valida, mida sa teed, kellega sa teed, kus kutsutakse. Sul on võimalus erinevates teatrites käia, erinevate truppidega töötada, projektiteatrites, küsid, kutsud ühe, teise, kolmanda näitleja siit ja sealt, kes sulle endale isiklikult meeldivad. Paned nad kokku, saad oma koosluse, kutsud kunstniku selle, keda sa tahad. Kui sa oled ühes teatris ja oled seal palgal ja võibolla oled 20 aastat seal, sa töötad ühte ja samade inimeste kogu aeg. Ma tean juba nende reaktsioone ka, kui nad esimese proovi tulevad. Ma tean juba ette, kas talle meeldib see lugu või meeldib, ja nad saad aru. Ja ka kogu see kooslus, eks ole, natuke tuleb noori juurde ja nii edasi. Et see on suur eelis. Ja materjali tavaliselt, kui sa oled vabakutseline, siis sulle öelda, et tule, tee seda. Vaid sa lähed ja ütled, et kui kutsutakse lavastajat, siis pakku välja. Ja siis ma ütlen, et näed, panen selle peanäiti või laule. Ja ma tahan neid teha. Ja tead, siis võib juhtuda nii, et kui oled lavastaja, siis peanäiti juht võib öelda, et kuule, nüüd on aeg. No seda väga sageli nüüd enam viimasele juhtu, aga kuule, nüüd on aeg, kui sa oled siin vingelt pannud need raskeid tiipe asju, millest keegi aru midagi ei saa. Nüüd oleks aeg teha, kus ma olen Madis, tee üks kõrd ja ka, noh. Mina ei tea, või tee laste. Jumal, näin. Et nõksed asju esine. Aga teisest küljest olla praegusel ajal vaba kutsel. Miks praegu väga paljud näitlejad ja lavastajad on klammerdunud selle teatri ja nii-öelda statuudi külge, kus nad on nii-öelda palgalised. Küsimus on see, et kui mul ei ole pakkumisi, siis mul ei ole ka mingit sisse tulla. Plus mul ei ole ka mitte mingit sotsiaalselt garantiisi. Meie head kolleegid, kes on nii ministrid kui ka parlamentäärid ja kes kõik nad ei ole suutnud siia maani vabakutselistel isegi ravikindlustust välja võidelda seaduslikusel alusel. Kuigi makse võetakse iga minu lepingu peale. Ja minu kadunud ema ütleks minu kohta, minu staatuse kohta praegu, sa oled töötumadis. Sa ei ole kusagil töö, sa ei saa mingit palka. Ja tõepoolest, kui tekib paus ja mul ei ole lavastust või ei ole pakkumist või langeb mingi asi ära, kööga, ma ei saa arsti juurde ka minna, sest mul pole haigekassa kaart. Ma peaks selle ostma, aga millest ma ostan selle, mis on kallis, eks ole. Nii ära, kas töötu, ma ütlen, et selle kohta on hea väljend, eks ole vaba kutsel. Ma olen vaba ja kutsel. Aga mis on teinud? Sa lõpetasid lavakooli 78? 80. Aga no siiski peaaegu, see on siis mitu aastat tagasi? 38 aastat tagasi. Et kui sa siis hakkasid lavastust tegema, kui sa täna hakkad lavastust tegema, mis on kõige suurem erinevus sinu enda sisetundes või töövõtetes? Siis ma olin naiivne idealistik ja ka väga palju lollim, kui ma praegu olen.
et see idealism, naiivsus ja mingisugune kohutav energia ja usk, et oh, küll mina olen tegija ja küll mina murran ja teen täiesti uue maailma loo. Ma olen see, kes paneb paiskab teatri uutel alustel. See usk valdas meid kõiki, kui me teatrikooli lõpetame. Ja see on segu rumalusest, segu lapsemeelsusest, segu maailma parandamisest, mis noortel peaks kõigil olema, segu sellisest mina, ma teen kõike, see oli kohutav töö ja tegemine. Et praegu ma ikkagi loen nagu ma näen ette neid karisid, ma olen päris suureks küünikuks juba kasvanud selle süsteemi sees. Ma ei patsuta iga ühele õlale ja ütle, et jah, see on väga hea asi ja põrutame, teeme seda ka. Või ei kiida kedagi, kes on mingisuguse jama ära kokku keetnud ja siis ma ütlen, oi, no ikka vägev. Et põhimõtteliselt samas ma ütlen ka endale, et kui ma mingi materjali valin, et ma teen seda sellepärast, et väga paljud, nüüd kui te minust aru saate, aga kui öeldakse, ma ei tea, miks sa võtsid selle asja lavast, aga miks sa ei võtnud, vaata, sellist, see peaks ju sinu materjali, aga miks sa seda, aga sa pole ühtegi Tšehhovit teinud, sa pole ühtegi Shakespeare teinud, mis kui? Ja siis ma vastan väga lihtsalt, aga sellepärast, et ma ei oska. Saata minu mõtteloogikast, kui ma näen mingi näidendi puhul, et see mind puudutab, see mind lummab, siis ma tean ka seda, et ma oskan temaga midagi teha. Aga kui ma võin võtta Tšehhovi, ma võin võtta Shakespeare, ma võin võtta Becketi ükskõik mille, midagi ma ikka ära teen. Aga ma ei oska teda teha. Vormistame ikka ära, kui vaja. Vormistame ära, kui vaja. Nii et ma olen sinna maal jõudnud, et mind vormistamine ei huvita, et ma teen. Aga kuigi noorpõlves ka keegi ei tahtnud vormistada, vaid tahtis murda uksi maailma. Meist ehk minust algab maailma teate. Aga ei alga, tuleb aru saada nüüd 60-aselt võin öelda ja natuke peale, et leia oma koht, leia oma nish, leia oma maailm, leia oma mõttelaad, leia oma nägemus, leia oma kolleegid, leia inimesed, keda sa usaldad, pühendu neile, pühendu sellele, milles sina tugev oled, sata, pühendu sellele, mis puudutab, mille suhtes sulle öeldakse, Madis, see tuleb sulle hästi välja. Ei raiska ennast siia, sinna, kolmanda, neljanda asja peale. See on minu elukogemus ja nüüd ma tahaks teha neid asju, nii palju kui veel antud on, et mitte mingisuguse jamaga tegeleda, vaid et kui palju veel lavastus antud on, seda me ei tea, jälle saatuseks ole, millal see kolmas Moira selle lõnga läbi lõikab, eks ole, me ei tea seda ette, see ongi saatuse puhul väga müstiline ja mõtlema pane. Et kui midagi on, siis teeks ikka nii, et ma ei raskas 2-3 kuud lihtsalt mingisuguse istume koos ja ei meeldi näitlejatele, ei meeldi mulle ja lõpuks on ka nüüd. Ja võib olla näiteks ka meie ühise näidendi ja lavastuse puhul. See on üks näitemänge ehk lavastusi, ehk siis pelgan iga vihmapiiska, kus ei ole sellist üleüldist eufooriat, et see on super hea asi. Ja ei ole ka üleüldist negatiivsust, et millise jama nad on kokku keelnud. Siin on täpselt pendli kaks äärmust. Osadele, kes ütlevad, et see on jube huvitav asi. See on jube põnev lavastus. See on nii palju igasuguseid tagamaid ja asju. Väga tore, mul on hea meel seda kuulnud. Ja teine pendel, umbes sama palju inimesi ütlevad, mis kunade asi see oli? Mitte millest ka aru. Mis kunadest peab, kus nad käisid? Kus oli see reetmine? Kes keda reetis? Kas keegi oli vanglas ka? Aga miks selle mehe maale? Kubiseb sellistes küsimustes. Ei ole nii, et kõik saavad ühtemoodi aru. No, võt see on selline lavastus, selline mater. Võt see on pendli kaks. Enamus asjade puhul on jah, et üheselt. Kas see öeldakse halb või öeldakse enamuse poolt hea. Aga siin on mõle pendel. Okei, räägi. Aga Tiit, sinu käest ma küsiksin seda, et mitu aastat sa oled olnud nüüd kirjanike liidu eesotsas? Kolmas jooksab ju. Kuidas see on muutnud sinu suhtumist kirjaniku ametisse või sind ennast kirjutajana kogu see vastutus nagu suhti eest ja nii palju ikkagi ma kujutan ette ka suhtlemist kolleegidega nii intensiivselt kujul, mida ilma seda ametit pidamata ei oleks?
et kuidas see sind on nagu muutunud sind, kas sind ennast kirjutajana või sinu suhtumist Eesti kirjanduspilti? Pigem pildil olevatesse isikutesse. Aga kirjanikuna see ei ole mind muutunud, kui see on olnud nagu võimalus olla selles maailmas, aga mis mind on ämmastama pannud, on üks aspekt, et Eesti kirjandus teatavasti doteeritakse nii nagu ka Eesti teatrit, et 70-75% riigi teatrid elavad riigi dotatsioonist. Ja see... Päris nii, et see raamat, et enam-vähem pooleks. Pooleks, jah. Vist jah, Rakvere teatrin on natuke rohkem. Et... Ja muusikateatrit on see dotatsiooni protsent suurem kindlasti. Pooleks. Ja see on olnud väga õige otsus. Ma leian, 90-ndatel võeti see vastu, kui tekis küsimus, et mida me siis kõigi nende teatrihoonete ja tühja neist hoonetes, aga ka inimestega peale hakkame. Ja see Eesti teatritraditsioon oli ju midagi võimust, on see nii ja see riigidotatsioon toidab seda. Ja kirjandusega midagi sarnast, et Eestis professionaalsed kirjanikud on kas pensionärid, kelle vanaduspõll on enam või vähem kindlustatud, mõned neist elavad väga kehvades oludes ja me püüame neid ka toetada, nii nagu see Eesti pensionisüsteem on. Ja siis on palgalised kirjanikud. Keda tänapäeval on 12 ja nemad tõesti saaksid elada. Professionaali elu, see tasu ei võimalda võib-olla väga luksuslikku elu, aga sellega elab elu. Ja ülejäänud kirjandus põhineb ikkagi dotatsioonil, kulka dotatsioonil. On teatud autorid, kelle teosed müüvad päris hästi. Aga lihtsalt Eesti kirjandusturg on nii väike, et ka selle läbi mingiga ei tee midagi. Mis mind on ämmastama pannud, on see sama ilma saadud rahast, ilma jäämisest tingitud selline solvumine või isegi pettumine inimkonnas. See mind on nagu üllatanud, et ma olen eluaeg teinud palgatööd ja seal oli selline olukord, et sa kas teenisid oma palga välja või sa ei teeninud oma palka välja, sa võisid võtta palgata puhkuse. Et kuidagi nagu see töö ja töötasu oli midagi selget. Ja ma leian, et kultuuri tulebki doteerida, aga kuidagi siin on midagi, mis on toonud sellised varjuküljed. Ja selle pärast olen ka Madis Tänet imetlenud, et nii nagu ka teisi vaba kutselisi, et ta on võtnud selle riski ja nad on oma sõltumatuse eest maksnud ja ma ei tea, kas maailmas on olemas sellest absoluutselt sõltumatust, aga Madise puhul ja mitte ainult üksi minu, vaid on neid on saatusekaasi ja võitluskaasi ja õigemini on teisi. Võibolla see sama valiku moment, et nad võivad valida. See on ikkagi väga suur asi. See ei ole lihtsalt mingi selline sõna. Jaa, see on avalt Tõttu. Nagu ma ütlen, et ma kadun enema üks raudselt nii-öelda. Ma tean tema, eks ole, suhtumist ja tema mõtteval. Aga kas see 3 aastat on olnud nii väsitav, et juhul kui, mitte juhul kui ligineb, vaid see tegelikult ka ligineb uued valimised, et kas sa tunned, et ei, ma ei jaksa enam kindlasti või sa mõtled juhul, kui ettepanek tehtaks jätkata või ei oska praegu vedada? Ta on ikkagi tegelikultki selline, ma ei tea, kas ta on nüüd läbinisti tore töö, sest seal tuleb ju administreerida ja tuleb ka teine kord ebamugavaid otsused vastu võtta, mis on paratamatu, aga samal ajal see võimalus olla ikkagi kirjanduselu sees või juures, et see on ikka väga eriline. Ma ei saa küll öelda, et ma olen kuidagi kannatanud. Või väsinud või tüdinud? Seda ka mitte. Ma leian, et kui... Aga loomingu jaoks jätkub ikka aega või sa pead lihtsalt nii-öelda sundima seda aega endale võtma, et ise midagi kirjutada. Ma kujutan ette, et see kantseliitlus ja teatud bürokraatia ka toimib selle sammetes. Et sa oled ikka natuke kantseleid tegema. No, mitte natuke, aga päris palju. Aga ise tahaks vabalt kirjutada näiteks selle asja. Millal siis selle ajal ei? Ta on ikkagi olemas samad hommikutunnid
Öötunnid ja õhtused tunnid teinekord. Võimalik, et see kirjutamine on aeglasem, aga... Aga see võib olla nüüd see kirjanduse ja ka näitekirjanduse selline komistuskivi lähiaastate, kui see on juba kätte jõudnud, et, et keskendumisvõime ja see ei ole ainult üks ajapuudus, see tähelepanu ajumine ja sellist ikkagi mahukat romaani jääb järjest vähemaks ja ka draamakirjandus ikkagi läheb autori teatri suunas, et antakse impuls ja siis trupp tegutseb ja lavastaja vajadusel kirjutab juurde. Selle pärast Madisega koost on ikkagi olnud hinnaline, et ta on selge tekstimees. Käsime iluti vaatamas näidendit nimega Tähtede seisukonnas. Ja seal tuli välja, et kui palju ikkagi annab selline terviklik tekst. Mitte, et ma olen autori teatrisse kuidagi halvasti suhtud, see on üks võimalus. Aga enekord selline teksti selgus on ikkagi väga, väga hea. Kui seda interpreteerida. Ma olen mõelnud Facebookis vahel, sa postitad viimasel ajal keskaegsete pühade tekstide illustratsioone. Kas see on seotud kuidagi suure raamatuga või sa lihtsalt tasakaalustad seda praegust niisugust sumbuurset igapäevaelu mingite mingi teatud sorti keskendumisega või teistsuguste mõtete, teistsuguste allikate leidmisega? Ta enamasti on 12. Sajandi initsiaalid või siis käsikirja fragmendid. Ja ma ei ole selle peale mõelnud, aga kui sa praegu seda ütlesid, võimalik, et see ongi nii, et seal ühe sellise initsiaali tegemiseks võis kuluda mitu päeva ja meile tundub, et mitu päeva selleks, et kirja tähte maalida. Aga suhtumine oli teine, et aega oli laiemalt käes, ei loetud minuteid, ei loetud teine tunde. Ja tulemuseks on väga ilusad käsikirjad ja kui nüüd mõelda, mida siis selle päevaga oleks saanud paremat teha, mida meie oma päevadega paremat teeme, et oleme siis justkui paremat kui need käsikirjamaalijad, käsikirjameistrid, ma ei tea. Mulle need pildid lihtsalt meeldivad, mulle tundub, et nad ise enesest saadavad sõnumid, mis on praegu kuidagi vaja. Väärtuslik, mulle tundub see sama. Ja lisaks on nad ka kuidagi jõululikud. Et soovin teile häid jõule ja rahu südamesse, head käekäiku näidendile ja näidenditele ja lavastustele. Ja teid agiteerin juhul, kui teil seda veel ei ole, saaksite seda osta 4 eurost ja küsida autogrammi, kui te soovite, aga kui mitte täna, siis see on ka kassas meil müügil see raamat.